Assalamu alaikum, añárar adoror Rohingya báiyain. Báiyain, aziya ibá óilde Aikkafor mazé gelde háilla. Aikkafor de Kepuror mazé kessú no rakí. Iín Aikkafot. Í hondilla maribó de báiyain, bicí boro boro átiyar ókkol Mogoré maredde ehón. Aikkafor mazé dekíba, drone loi thík goijjé. Honnár mazé Mog bagi asé, tuáñra fúnore anare fatíja gorí félaiba. Toi eçe ibá drone or kemera duwa, anare fatíja goríle borabor dekíba. Bicí boro boro átiyar ókkol Mogoré marer giya, báiyain, age illa no mare. Ín beca beci Mogoré marer de, yar bútore dahá za de yián to ek sátta foijjonto ódde báiyain. Mog hoçé hoçé asé, rati dine 24 gónta tuwa hoddé drone loi hini, drone ín ma membulo lagai rati e dekí hini, dine to dekí. Toi Mog ehón hondilla dhár goi diye báiyain Arkanottú. Mogor abasta bicí hóraf ói giyé Rohingya báiyain. Mog de asé Arkanor mazé tái no farer ehón. Mog baade Cin Lumi asé de ítarattu tái no farer. Mog bagilla buli. Cin Lumi ói eçe giya mazé ítara giya de. Cin Lumi óre dóri aní mari félaiyé. Kepuror mazé gelde háilla Mogoré sáf gorí lora di félaiyé. Ibá video odine dibar fore ibá part 2, odine part 1 ainnílam, odi video gólé lagaiya. Toi báiyain, Cin Lumi óre uddúa Mog bagi táito no der ehón. Mari ene fúrai félai de. Odi ibá yó de Rengunottú giya zade rasta ibát. Ibár mazé ehón Kepuror mazé mara cúru goijjé de. Gañthi ibáre sáf gorí clear gorí ene yá lamar mikká lami zaibi military ókkol. Báiyain, mara bicí hótara soler Arkanor mazé, dekí de Mog ókkol de asé, Mogottu ar morotfuain fúrai giyói. Morotfuain fúrai giyói, Mog bagi. Eé to uottú óile aiccé, arekkáte dho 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 hoóde Iñazire. Giya Lena Kainte ma, Lena Kain Afuete ma hoóde Iñazi sung, Mog bagir nam. Toi eçé bútore báiyain kessú nai. Moge ó hotá hoói no farer, ín fottí din raiti dine 24 gónta drone loi tuaite tuaite mare de Mog bagi hoçé asé de ín. Uite giya mazé drone loi ni boi táibo de, member loi lagaiya, computer mazé lagaiya, Mog bagi hontú aiyér, military ókkole tuli diye, ín Kepurot, Kepuror mazé mari ene eçe Mogore sáf gorí farat lora di félaiyé. Toi Mog bagittú ehón de asé morotfuain ó fúrai giyé báiyain. Mog bagittú morotfuain ó fúrai giyé goi, Mogor. Ín morot de aziya bosóror uore óito. Toi ín de asé maiyafuaindóre aní ene, maiyafuain óttu górot táki no farer Mog bagilla buli. Maiyafuain foijjonto ehón Arkanor mazé Mog bagi fúrai félaiyé. Kosúdin baade Mog bagire bicí fúrai zaibo ekkuare. Yián ibán maiyafuain íne farat dóri aní baade, ínore átiyar dóra di félaiyé. Eçe morotfuain fúrai giyé to, ki goríbar? Mog bagi duniyattú, Mog ín duniyattú zaiboi báiyain, bicí deri nai.